Loron di'ak, loron solok ba ouvintes no mós telespetadór sira hotu. Welcome back, bem-vindo, selamat datang mai programa Kafé Dadeer ho ha'u Pepe Rego. No ha'u Jana Rodrigues, no mós ekipa sira hotu ne'ebé servisu iha programa Kafé Dadeer, tanba horisehik ita free ya, entaun ohin ita kontinua hala'o fali ita-nia servisu. Sin, tanba horisehik ita toleránsia de pontu ba iha loron kuarta-feira de cinzas, ne'ebé hanesan sarani katólika, hotu-hotu sei bá iha misa, hodi bele simu hakudesan, ne'ebé maka ho sinál dehan katak mai husi rai sei fila fali ba rai. Di'ak, rádiu ouvintes no mós telespetadór sira hotu, husi oras ida-ne'e ba oin, ha'u Pepe no Jana sei lori ita-boot sira hotu ba iha programa Kafé Dadeer nian tuir segmentu ne'ebé maka iha tiha ona, loos ka lae, belun Jana? Iya, tanba ne'e husu ba ita-boot sira hotu hamutuk ho ami nafatin durante oras ida nia laran, tanba ami mós sei hada'et informasaun balu husi Diresaun Tránzitu nian, no mós ita-nia belun sira husi Diresaun Meteorolojia Jeofízika, ne'ebé mós sei hato'o previzaun do tempu ne'ebé akontese iha rai-laran. Iya, nune'e mós sei iha mós seksaun konversa ka dada lia hamutuk ho bainaka ba edisaun ohin ninian ne'ebé maka ho tema ne'ebé maka la hanesan, maka ami sei dada lia. No mós informasaun husi jornál diáriu sira ne'ebé mak ba edisaun ohin ninian ne'ebé ita sei hatene no rona. Karik ita-boot sira kuriozu, jornál sira prontu ona iha ne'e. Maibé antes atu tama ba iha informasaun husi jornál sira, ami mós hakarak atu hasee ami-nia telespetadores no mós ouvintes sira ne'ebé daudaun ne'e hamutuk ho ami iha ekrán televizaun ninia oin, no mós iha rádiu. Karik ita-boot sira rurál ne'ebá, ami-nia dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu nafatin ho kondisaun ne'ebé maka sempre di'ak i saudavel. Loos ka lae, belun Jana? Loos duni, hanesan ami agora daudaun iha estúdiu Mini Museum. Ba ita-boot sira hotu la haluha ita-nia belun sira ne'ebé iha tasi sorin, ka mota sorin ne'ebá mak monitor hela ka haree hela ita karik, ami-nia dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Kada loron Kafé Dadeer always fresh ya, Jana. Iya, thank you fresh ya. Iya. Oke, ita hakat ona ba segmentu dala uluk lai, belun Pepe, ne'ebé mak agora daudaun iha ona jornál, iha ita-nia meja estúdiu. Iya, jornál ohin loron husi Timor Post ninian de'it, iha pájina dahuluk ninian, rádiu ouvintes no mós telespetadores, Xanana dezafia Ministériu Públiku. Oke, ne'e husi Diáriu Timor Post. Entaun ida Jana karik mós hanesan hotu kontinua husi Diáriu Timor Post ya. Maibé ida-ne'e iha pájina defeza no seguransa nian, iha ne'ebá hakerek katak governu rezolve ona osan ransu ba F-FDTL nian. Di'ak, tuir fila fali husi jornál Diáriu Timor Post, nafatin iha pájina dahuluk ninian, Avelino fó hanoin hamosu nonu governu. Oke, ita kontinua nafatin iha pájina defeza no seguransa, Filomeno hasoru Prezidente Repúblika Lú-Olo ko'alia asuntu defeza no militár. Entaun, kontinua fila fali husi jornál Diáriu Timor Post iha pájina dahuluk ninian ho portugés, Ermera, Bobonaro e Oekusi com os níveis mais elevados de malnutrição no país. Oke, ne'e iha pájina dala uluk kedas husi Diáriu Timor Post nian. Se ita-boot sira hakarak hatene di'ak liután, ita-boot sira bele lee hamutuk iha konteúdu ne'ebé mak iha tiha ona. Oke, ita kontinua nafatin iha defeza no seguransa nian, oknum militár tiru karau presiza aplika prosesu disiplinár. Ne'e iha pájina defeza no seguransa. Di'ak, tuir fila fali husi jornál Diáriu Timor Post nian, rádiu ouvintes, iha pájina dahuluk ninian, MKE ka Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonomia la hatene totál ko'a pursentu 7 ba sesta bázika. Ya, belun Jana, informasaun hirak-ne'e importante tebes, no atu hatene kona-ba nia konteúdu kompletu, ita-boot sira só bele sosa de'it jornál Diáriu Dili Post no Timor Post, hodi ita-boot sira bele hatene informasaun kompletu di'ak liután. Loos ka lae? Iya, loos kedas. Di'ak, ita hakat ona ba pájina polítika nian, iha ne'ebá publika katak troka malu kargu fó impaktu ba iha sistema. Tuir fila fali iha pájina daruak ninian, Kapitál no Edukasaun, MESSK ka Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, sei apoiu fasilidade prevensaun COVID-19 ba ensinu superiór. Di'ak, ba rona-na'in haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé mak ami hada'et ba ita-boot sira hotu, ida-ne'e hanesan tópiku de'it, ita-boot sira hakarak hatene kle'an di'ak liután, ita-boot sira bele hakbesik ba diáriu sira ne'ebé mak agora daudaun ita-nia belun timoroan sira hotu ne'ebé mak fa'an ona, ita-boot sira bele hakbesik ba hodi hatene informasaun klaru di'ak liután. Di'ak, oras ne'e ita-nia belun sira husi tránzitu ka Poltrans sira ne'ebé preparadu hela hodi hato'o informasaun ba ita hotu kona-ba kondisaun rodoviária iha kapitál Dili ninian, belun Jana, ita la haluha atu hasee mós ita-nia belun telespetadores no mós rádiu ouvintes ne'ebé akompaña liuhusi live streaming RTTL ninian iha Facebook no mós YouTube ne'ebé mak daudaun ne'e akompaña hela. Ami-nia dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu, orsida ita-boot sira bele hakerek ita-boot sira komentáriu atu hasee ba ita-boot sira-nia família iha Timor, ka iha ne'ebé de'it, ka akompaña informasaun orsida ninian liuhusi be CCTV, kámera CCTV ne'ebé mak fó sai ba ita-boot sira, no ita-boot sira karik kuriozu hakarak atu husu pergunta ruma ka sujestaun ruma kona-ba edisaun ohin ninian ho bainaka. Entaun, ita-boot sira bele direta hakerek iha. Fó iha komentáriu iha ne'ebá. Ne'e ami bele lee ba ita-nia bainaka atu rona ho resposta kedas ita-boot sira-nia perguntas ne'ebé mak iha. Oke, tanba ne'e tempu to'o ona, ita sei entrega fila fali ba belun sira husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Diresaun Tránzitu ka Poltrans, hodi hato'o informasaun kona-ba rodoviária edisaun ohin ninian. Halo favór. Di'ak, obrigadu belun Pepe ho Jana iha estúdiu Mini Muzeu. I dadeer di'ak ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hamutuk fali ho ami Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Diresaun Tránzitu, iha Sentru Operasaun Nasionál, Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Hanesan baibain ita hotu hatene, atividade hotu sentraliza iha kapitál Dili. Ho nune'e, dala ruma hamosu engarrafamentu ne'ebé natoon, ho mós asidente tráfiku ne'ebé ita la espera. Tanba ita-nia kondutores balun seidauk iha konsiénsia hodi utiliza estrada públiku. Di'ak, tuirmai sei lori maluk sira ba haree situasaun atuál, movimentasaun rodoviária, liuhusi kámera CCTV, Polísia Nasionál Timor-Leste nian ne'ebé koloka ona iha kapitál Dili. Di'ak, tuirmai ita haree hamutuk iha Eskola São Miguel. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste. Ita haree diresaun husi Eskola São Miguel, atu ba iha Terminál Tasi Tolu. I no mós husi Terminál Tasi Tolu atu mai Eskola São Miguel. Movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Eskola São Miguel atu ba iha Rotunda Nicolau Lobato. No mós husi Rotunda Nicolau Lobato atu mai iha Eskola São Miguel. Movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha Rotunda L.M. Lui. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Rotunda L.M. Lui atu ba iha Ponte 3. No mós husi Ponte 3 atu mai iha Rotunda L.M. Lui. Iha Rotunda L.M. Lui nian, iha engarrafamentu uitoan natoon tanba ita-nia kondutór sira la fó prioridade ba malu. Ita haree mós diresaun husi Rotunda L.M. Lui atu ba iha Timor Plaza. I no mós husi Timor Plaza atu mai iha Rotunda L.M. Lui, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Rotunda L.M. Lui atu ba iha Eskola Canossa Has Laran. I no mós husi Eskola Canossa Has Laran atu mai iha Rotunda L.M. Lui, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Rotunda L.M. Lui atu ba iha Aimutin. I no mós husi Aimutin atu mai iha Rotunda L.M. Lui, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha entrokamentu Farol. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Pantai Kelapa nian atu mai iha entrokamentu Farol. No mós husi entrokamentu Farol atu ba iha Pantai Kelapa nian, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi entrokamentu Farol atu ba iha Igreja Motael. I no mós husi Igreja Motael atu mai iha entrokamentu Farol, movimentasaun privadu normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha kruzamentu Baliding. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Rotunda Halilaran nian atu mai iha kruzamentu Balide. I no mós husi kruzamentu Balide atu ba iha Rotunda Halilaran, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide atu ba iha Eskola 4 de Setembro. I no mós husi Eskola 4 de Setembro atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária ba transporte públiku no transporte privadu la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide atu ba iha Rotunda Merkadu Lama. I no mós husi Rotunda Merkadu Lama nian atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviária la'o normál. Ita haree mós diresaun husi kruzamentu Balide atu ba iha entrokamentu Santa Cruz. I no mós husi entrokamentu Santa Cruz atu mai iha kruzamentu Balide, movimentasaun rodoviáriu ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba Eskola STM Becora. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Eskola STM Becora atu ba iha Taibesi. I no mós husi Taibesi nian atu mai iha Eskola STM Becora, movimentasaun rodoviáriu la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Eskola STM Becora atu ba iha Becora. I no mós husi Becora nian atu mai Eskola STM Becora, movimentasaun rodoviáriu ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, tuirmai ita hakat fali ba iha Prizaun Becora. Maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ita haree diresaun husi Prizaun Becora nian atu ba iha kruzamentu Kuluhun. I no mós husi kruzamentu Kuluhun atu mai iha Prizaun Becora nian, movimentasaun rodoviáriu la'o normál. Ita haree mós diresaun husi Prizaun Becora nian atu ba iha Terminál Becora. I no mós husi Terminál Becora atu mai iha Prizaun Becora, movimentasaun rodoviáriu ba transporte públiku no mós transporte privadu la'o normál. Di'ak, ida-ne'e mak movimentasaun rodoviáriu ba dadeer ne'e iha kapitál Dili. Ikusliu ami hakarak informa maluk kondutór sira hotu, wainhira kondús, pasa revista ba kondusaun de viaturas, lori dokumentus kompletu, inklui karta kondusaun. Husu nafatin ba maluk públiku sira hotu, kumpre nafatin distánsia sosiál, no mós uza máskara. Di'ak, maluk telespetadores no ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak informasaun badak hato'o husi ha'u, Ajente Pedro Mendes, iha Sentru Operasaun Nasionál, Kuartél Jerál Caicoli, Dili. Ha'u fila hikas ba belun Pepe Hosana iha estúdiu Mini Muzeu. Ya. Obrigadu barak ba Poltrans Ajente Pedro Mendes. Maun Peu, bom trabalho ba ita-boot ho kolega sira hotu iha diresaun Poltrans nian. Ya. Ne'ebé mak agora daudaun balu halo atividade, ita haree iha kruzamentu sira-ne'e, ita-nia maluk PNTL sira iha ne'ebá hela karik, serteza tau hela atensaun mai ita atu nune'e ita wainhira lori transporte karik labele akontese engarrafamentu ne'ebé ke barak liu. Loos kedan. Ok, rádiu ouvintes no mós telespetadores sira hotu, ida-ne'e maka segmentu ida ne'ebé mak husi Poltrans, ita hotu akompaña ona. I maluk sira ne'ebé mak akompaña mós husi live streaming iha rai-liur nian ne'ebá, oinsá ita-boot sira haree ida kondisaun rodoviária iha kapitál Dili. Entaun, belun Jana, mais ou menus sé mak akompaña, ita bele temi hela sira-nia naran ba. Ok, ita-nia maluk balu ne'ebé mak haree ona liuhusi live streaming ka Facebook, ita-nia belun sira ne'ebé mak iha, bele dehan katak iha Tasi Sorin ya. No mós balu iha munisípiu Dili nian mós iha, iha balu mós iha munisípiu Ermera, no mós munisípiu sira seluk. Sin. Ok, ida-ne'e husi Zizi Amaral, dehan dadeer di'ak Timor-Leste. Ok, dadeer di'ak ba ita. Ba Zizi. Agora ne'e mai fali husi Lourdes Silveira, nia dehan dadeer di'ak Timor-Leste. Ida dehan dadeer di'ak Timor-Leste ne'e balu-balu iha Tasi Sorin hela. Loos, iha Austrália mós bele akompaña. Ok, no mós Kavita Pango, ida-ne'e mós dehan dadeer di'ak Timor-Leste, ida tan ne'e husi Austrália nian, Aleong, nia dehan bondia Pepe no Jana. Ok, bondia mós ba maun Leo iha Austrália, no mós maluk sira ba UK, Brazil, Portugal, Indonesia, no Korea and China. Ya. Ami-nia dadeer di'ak ba ita-boot sira hotu. Entaun prontu, belun Jana, segmentu ida ita sei ninian, sei nafatin kontinua, karik ita-boot sira kuriozu atu halo komentáriu ruma, halo favór. Ya. Tanba edisaun ohin nian ita sei ko'alia liu kona-ba saúde, loos ka lae? Sin, ita ko'alia liu ba saúde nian, tanba ne'e balu-balu hakarak hatene informasaun di'ak liután kona-ba ita-nia saúde ou moras saida mak agora daudaun akontese iha tempu ida agora, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, ya. Ita ko'alia, ohin ita sei ko'alia kona-ba tópiku ida. Oinsá prevene konstipasaun no me'ar. Iya, ne'e. Tanba ne'e oinsá atu hatene kona-ba doutora sé mak sei mai prezente iha Kafé Dadeer hodi esplika ka ko'alia kona-ba prevene konstipasaun no me'ar. Ba ita-boot sira ne'ebé mak kuriozu, inan-aman sira ne'ebé iha televizaun ka iha rádiu, labele hasees an, akompaña lai publisidade balun tuirmai. Ok, Ok, sei nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, hamutuk ho ha'u Pepe. No ha'u Jana. I belun Jana, ohin loron belun Jana ho vestuáriu ne'ebé ke kapás loos. Oke, ne'e ita bele hakbesik ba tanba ita rua ne'e bonita no bonitu tiha ne'ebé kompletu de'it kedas iha loja ne'ebé mak ema hanaran dehan Bonito Saudável. Sin, kada loron ita na'in-rua sempre hetan vestuáriu ka wardrobe husi loja oin-oin de'it. Hanesan Vaganza Timor, Arami Fashion, Top One. Top One, no mós Bonito Saudável. Tanba ne'e, rádiu ouvintes no mós telespetadores sira, ita-boot sira interese atu hakarak hetan roupa ne'ebé mak ho kualidade, bele hakat de'it ba iha loja refere ne'ebé mak ohin ami mensiona tiha ona. Entaun prontu, tama ba segmentu konversa dada lia, belun Jana, halo favór. Ya, rádiu ouvintes no telespetadores sira hotu, hanesan baibain, iha kada loron ya, programa Kafé Dadeer sei oferese ba ita-boot sira hotu bainaka ne'ebé mak sei prenxe ita-nia programa ida-ne'e durante oras ida nia laran. No mós ita-nia bainaka ne'ebé mak mai, sei ko'alia mós kona-ba tema ne'ebé mak iha ona. Hanesan ohin ita-nia belun Pepe ko'alia katak tema ida-ne'e kona-ba oinsá prevene konstipasaun no me'ar, iha ami-nia sorin loos, iha ona doutora Florinda MC Nono, ne'ebé ke sai hanesan mós médiku jerál husi Klínika Brapite. Oke, dadeer di'ak. Dadeer di'ak ba maun ho mana sira. Di'ak ka lae, doutora? Di'ak ka lae? Di'ak uitoan, aat mak barak. Di'ak uitoan, aat mak barak. Doutora dadeer de'it mai hanesan be putar hela ita na'in-rua ne'e. Di'ak, ita haree hanesan doutora di'ak hela, mas doutora de'it la di'ak. Aat mak barak. Oke, baibain bolu doutora Florinda de'it ka? Oh, doutora Flori. Flori, oke. Oke, doutora Flori. Husi Klínika Bairru. Hanesan nu'udar médiku jerál, doutora? Sin. Oke, karik antes atu tama ba ita ko'alia kona-ba tema ne'ebé mak ohin kona-ba konstipasaun no me'ar, maibé karik doutora bele aprezenta hela doutora ninia an, husi ne'ebé, depois, antes to'o médiku jerál, hahú estudu ne'e husi ne'ebé to'o remata, oke. Halo favór. Oke, obrigada barak ba tempu ne'ebé fó mai ha'u. Ha'u-nia naran, hanesan ita hatene ona, Florinda, ha'u husi Oekusi. Oh, Oekusi. Ai, kolega sira Oekusi. Oekusi sira, ohin loron ita-boot sira-nia amigu, amiga di'ak ida ne'ebé husi Oekusi, ne'ebé mak servisu iha Klínika Brapite. Iya. Leko ka leko? Ah, leko. Oke, kontinua. Ha'u hahú ha'u-nia estudu primária iha Oekusi, sekundária mós hanesan, pré-sekundária ho sekundária iha Oekusi. Depois de remata sekundária, ha'u kontinua iha UNTL, foti medisina jerál. Oh. Iha 2006 to'o 2013 mak foin graduasaun. Oh, oke. Sin, durante tinan hitu ho balu. Sin. Depois de remata, ha'u gradua iha 2013, sira koloka ha'u ba ha'u-nia distritu rasik durante tinan rua resin. Depois de ida-ne'e tanba ha'u mós forma família. Entaun ha'u hanesan pedidu, husu pedidu husi sira autoridade iha REAO ne'ebá, entaun sira transfere ha'u mai iha klínika iha Dili, mai ha'u husi ministériu rasik mak koloka ha'u ba Klínika Bairru Pité iha 2016. Kuaze tinan lima ba neen iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u kleur iha Bairru Pité. Oke, sin. 2016, até transitu husi fali Oekusi, ya, mai fila fali Klínika Bairru Pité até agora. Até agora. Oke, sin. Prontu, ida-ne'e maka aprezentasaun badak husi ita-nia doutora Flori, ne'ebé mak orijinál husi Oekusi, eskola sekundária to'o fali iha, primária to'o sekundária nafatin Oekusi, maibé universidade mai iha Dili. Oke, prontu. Entaun, ita kontinua kedas ba iha konversa, belun Jana. Ya, doutora Flori, ita-boot bele esplika entaun, ita kona-ba ohin tema, kona-ba prevensaun ba me'ar nian. Oinsá ita-boot nia esplikasaun iha parte jerál, husi médiku sira. Iha me'ar ne'e, ne'e la'ós hanesan diagnosa ida, maibé nia hanesan sintomas, artinya gejala ida. Ne'ebé nia mai husi sintomas ne'e mak foin hetan nia diagnosa. Wainhira ita seidauk detekta nia diagnosa, ita tenke ser hatene uluk nia sintomas. Ne'ebé konstipasaun ho me'ar ne'e, ne'e sintomas ida, ne'ebé mai husi diagnosa ida naran insufisiénsia respiratória. Artinya inkapasidade ida iha sistema respiratóriu, nia atu kumprir hodi halo nia funsionamentu bázika. Ou mós hanesan hanesan interkámbiu, interaksi entre dióksidu de karbonu iha ita-nia pulmaun. Oke, oinsá nia kauza ka penyebab ne'e ar no konstipasaun ne'e ba ema ida? Nia kauza ne'e hanesan husi ita ema nia karakter, por ezemplu, hanesan kauza mai husi ema ne'ebé fumadór. Fumadór. Depois ema hanesan be kambia, mudansa klima. Mudansa klima. Depois ita-nia hanesan rai-laran hanesan rai-rahun barak liu. Kauza balu hanesan husi baktéria ho vírus. Ne'e hanesan tuir be ne'e, maibé dala ruma ita hanesan hakiak animál ruma mós bele afeta mai ita hodi hetan mear ho inus-metin sira-ne'e. Oke, entaun kauza ne'e mai husi karakter ema nian ne'ebé mak balu fuma, fuma, iya. Ou balu ne'ebé nunka fuma, derrepente hakarak aprende fuma, entaun mear ona ba. Depois rai-rahun to'o, se ita haree karik ita-nia kapitál, ka ita-nia uma sorin-sorin sira, wainhira iha tempu udan, depois udan para, rai dodok sira maran rahun hotu loos kala hirak ne'e. Ne'e mak sai nu'udar kauza ba iha ita-nia moras. Ne'e hanesan hotu ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak konsumu tabaku karik, haree hamenus ba, ba sira ne'ebé mak seidauk haree lalika koko. Oke. Nia karakterístika moras konstipasaun no mear ne'e, ne'e oinsá mak? Nia karakter hanesan ne'e, mear ne'e iha oin rua. Oin rua. Mear maran ho mear tasak. Mear maran ne'e hanesan dala ruma pasiente mai, nia mai dehan, "Ui, ha'u mear. Mear, mear, maibé kaben tasak la iha." Dala ruma nia provoka ha'u kakorok mak moras hela de'it, ou kakorok katar. Ida fali dehan mear tasak. Maibé ita hatene katak mear tasak ne'e iha kaben, kaben mutin ho kaben kinur. Entaun ida-ne'e mak nia ciri-ciri hanesan ne'e. Dala ruma kaben tasak ne'e provoka hanesan be, dala ruma mear ho raan. Ida-ne'e mak bele. Oke, entaun mear maran ho mear tasak. Iya. Entaun ita hatene katak wainhira ita mear, tanba iha mós sintomas balu ne'ebé ke mai hanesan ita iis-manas ka lae, só kuandu atu mear ne'e kona ita. Sin. Ai, sintomas ne'ebé hanesan atu hetan ne'e, primeiru, hanesan nia mai ho iis-manas, iis-boot, kakorok moras, wainhira ami hanesan médiku ne'e, hanesan haree dehan ezame fíziku ne'e, ami tenke ser haree nia garganta ne'e, dala ruma ema mear, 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 provoka nia kakorok moras ne'e, tanba iha ita-nia amígdala ne'e, ita-nia nanál-hun ne'e bele bubu, entaun bele provoka mós ne'e afeta ona atu provoka ba isin-manas, iis-boot, hirus-matan moras, kakorok katar, ida-ne'e ba hanesan nia sintomas maka mai ho isin-manas, bele isin-manas to'o hanesan 40, 30 sira-ne'e, ne'e tanba hanesan atu tama ba infeksi nian ne'e. Oke. Karik ema hetan ona sintomas be mear ka konstipasaun, mais ou menus mudansa saida maka sente? Nia sente, nia atu hanesan sente atu hetan ona moras ne'e, entaun nia mai dehan hanesan, "Ha'u sente isin-kolen hotu. Ha'u hakarak toba hela de'it." Depois hanesan kuandu ha'u sente atu hanesan isin morna-morna uitoan. Entaun dala ruma ha'u han la di'ak. Ida-ne'e bele dehan isin moras hotu mós bele iha. Oke, iha fatin, ha'u mós loron hira ka semana hira ne'ebá sente be hanesan sintomas konstipasaun ne'e, halo toba hotu la di'ak. Nusá mak kauza halo ita toba hotu la di'ak, hanesan ne'e? Nusá? Ha'u dehan, iha loron hira ba kotuk ha'u mós sente konstipasaun, mear, depois hanesan ne'e halo, hanesan ohin doutora dehan ninia, ita sente hanesan toba la di'ak, hanesan ne'e. I ha'u mós sente ida-ne'e, mais ou menus ida-ne'e tanba sá? Tanba sá mak kauza ita tenke toba la di'ak? Tanba hanesan ita halo atividade, dala ruma hanesan ita la'o kan, ita hatene ita-nia rai-laran ne'e, rai-rahun, depois hanesan be, ita iha AC laran ne'e mós dala ruma provoka ita inus-metin, inus-been, entaun ida-ne'e kauza bele afeta hotu ba hanesan mear nian ho konstipasaun ne'e. Oke. Oke, entaun, doutora, ita halai fila fali ba klínika Bairru Pité durante ita-boot sira fó atendimentu ba ita-nia pasiente, ita-boot sira simu hanesan pasiente barak liu ba kazu ida-ne'e ka lae? Sin, maioria. Maioria ita simu ne'e pa sira mai, moras mai ona ne'e la refere hanesan moras seluk. Sira mai hanesan be, doutór, ha'u me'ar, isin-manas, inus-been, inus-metin, kakorok moras ne'e, maioria sira mai hanesan ne'e, hanesan sira mai dehan atu rekere dehan moras seluk la iha. Dala ruma ha'u toba la di'ak, me'ar ne'e provoka ha'u toba la di'ak. Ha'u-nia kakorok ne'e katar hela de'it, ne'ebé sira hanesan tuir ha'u-nia haree ne'e hanesan be, nia maioria mak ida-ne'e de'it. La mai ho hanesan moras seluk ne'e la iha. Antes atu hanesan rai udan mós sira mai hanesan ne'e, atu udan tau mós sira mai hanesan ne'e hotu. Oke. Pasiente mós ba. Iha Timor, maioria ema barak hetan moras konstipasaun no me'ar, loos ka lae, doutora? Durante tinan hira nia laran, doutora, 2016 até agora, mais ou menos, iha Klínika Bairru Pité, rejistu moras konstipasaun no me'ar karik doutora haree iha porsentu ne'ebé aas ka lae? Durante atende pasiente sira. Ya, durante ha'u servisu ne'ebá, ha'u haree katak aas tebetebes tanba dala ruma hanesan relatóriu ne'ebé ami hato'o ba la'ós dehan la aas, maibé aas tebetebes tanba husi ki'ik to'o boot ne'e mai hanesan ho sintomas ne'ebé refere de'it hanesan. Dala ruma sira mai ne'ebé kuandu sira la, dala ruma ita hanesan, ita koñesimentu hanesan be, ne'e uitoan, balu la mai, maibé balu hanesan be ladún, entaun sira foin inus-been de'it lalais ba ospitál ona. Ne'ebé ida-ne'e maka nia aas tebetebes karik iha Timor laran tomak. Entaun, doutora bele esplika uitoan kona-ba moras konstipasaun no me'ar ida-ne'e, hanesan buat ida karik se ita lakohi tau atensaun didi'ak ne'e bele perigozu ba ita-nia vida ka lae? Sin, bele perigozu tanba, ezemplu hanesan ami iha foho. Durante iha foho kan hanesan fasilidade saúde kan dook. Entaun hanesan sira me'ar, inus-metin sira, sira la preokupa dehan ne'e perigozu ka lae. Entaun sira hanesan be ladún ba tau atensaun ida-ne'e, hanesan neineik-neineik, hanesan lakon mosu, bele lakon tiha, mosu fila fali lakon tiha, maibé sira la iha inisiativa atu ba hanesan besik fasilidade saúde. Maibé ida-ne'e kuandu la trata, kuandu la hanesan la ba kontrola, bele ba perigozu ba sira-nia vida. Karik hanesan la iha atensaun duni. Oke, tau atensaun. Oke. Ne'e duni belun pasiente ba me'ar, haree besik ba sentru saúde ne'ebé ke besik, eh. La'ós dehan, oh, me'ar ne'e di'ak hela, me'ar ne'e manas lakon. Ne'e perigu, doutora? Sin, tanba nia hanesan me'ar ne'e hanesan ita hatene katak balu dehan ha'u me'ar baibain de'it. Maibé nia impaktu iha. Wainhira ita la trata, nia mosu, mosu lakon, mosu lakon, bele mós komplika ba moras seluk. Hanesan ita hatene katak iha ita-nia rai ne'e TBC barak. Ne'e tanba liuhusi ida-ne'e mak ba komplika ba moras ida-ne'e. Ne'ebé nia dehan me'ar baibain de'it, ha'u me'ar baibain de'it. Dala ruma ha'u hemu bee lakon tiha ona, maibé hotu tiha semana ida rua nia mosu fila fali. Entaun to'o nia ataka dehan me'ar raan. Wainhira nia me'ar raan, entaun bele perigozu, nia ita bele salva, nia wainhira nia ba lalais ospitál, bele ba to'o mós bele ita labele salva nia vida. Ne'e katak ida-ne'e mak nia perigu ba ida-ne'e. Tanba la'ós de'it dehan be me'ar ona be, nia hemu bee di'ak ona, hotu tiha dehan nia ba ita husu dehan me'ar loron hira. Oi, foin horisehik, maibé ha'u me'ar ho raan kedas. Maibé ida-ne'e antes ne'e me'ar tiha ona, hotu tiha nia sente katak ne'e di'ak hela, me'ar baibain, ataka fila fali mak to'o perigu tiha, mak nia foin to'o mai hanesan fasilidade ne'e. Mas durante ne'e doutora sira be sira hasoru pasiente ne'ebé mai króniku hanesan ne'e ka lae? Anu sá? Durante ne'e doutora sira sempre hasoru pasiente sira ne'ebé mai Klínika Bairru Pité ho kondisaun ida króniku tiha ona hanesan ne'e ka? Sin, ami sempre hasoru, tanba maioria mai husi. Maibé króniku hanesan ne'e mós kuandu sira to'o mai, se ita husu me'ar loron hira, sira sempre foin horisehik. Foin horisehik. Foin horisehik, sin. Maibé ita, depois de ita hanesan, ita haree nia sintomas ne'e, ita haree katak nia dehan foin horisehik. Maibé depois ita halo hanesan ezame fíziku hanesan balu hanesan uza hanesan komplementár, ami-nian dehan komplementár hanesan haruka hasai resis, haruka koko kaben-tasak, ne'e bele foin ita hetan iha nia rezultadu ne'e. Maibé rezultadu ne'e la'ós foin horisehik horibainrua, ne'e kleur tiha ona, mak nia foin ataka mak nia foin to'o mai dehan ha'u foin me'ar horisehik horibainrua, maibé ne'e Katak durasaun han tempu kleur tiha ona mak nia foin to'o mai. Oke. Tanba ita baibain ona ita-nia toman ona mak ita to'o ona iha klínika ka sente me'ar ona ita sempre dehan doutora sira husu dehan me'ar loron hira, ita la dehan loron hira, ita dehan foin horisehik, foin horibainrua, tanba dala ruma karik sira sente me'ar ka konstipasaun iha uma, sira koko atu halo de'it be kurativu rasik de'it iha uma, loos ka lae, ne'ebé sente hanesan kmaan. Ida-ne'e tuir doutora nia hanoin ne'e oinsá, tuir loloos ne'e tenke hanesan? Tuir hanesan sira me'ar ne'e, sira sente dehan bele kura rasik ne'e, depende iha kada, bele kura rasik ka hanesan kada ema ida-idak nia sistema imune, kekebalan tubuh. Wainhira hanesan be, nia be prosesu ne'e hanesan kauza husi virál, artinya virus nian ne'e lalais ne'e, nia bele loron ida rua. Maibé kuandu baktéria nia han tempu, loron han bele to'o semana ida ne'e, ha'u sente ne'e bele di'ak, maibé la di'ak. Wainhira nia kuandu di'ak, entaun nia dehan ne'e di'ak ona. Mas nia bele mosu fila fali, hanesan ohin ita dehan ne'e. Nia karik mosu fila fali, ne'e ha'u sente nia tenke ser ba hanesan fasilidade ne'ebé besik sira. Entaun, ninia efeitu husi moras konstipasaun no be me'ar ne'e oinsá? Nia efeitu hanesan ohin ita dehan ne'e, hanesan ema ne'e fumadór ida, ema ne'e hanesan be asma ida karik, nia labele besik ahi-suar, rai-rahun, labele besik animál ruma hanesan iha ne'e ita biasa hakiak asu, busa, dala ruma hanesan be hahán ruma mós bele provoka ita me'ar. Loos. Ya. Ou hanesan alerjia ne'e. Oke. Sin. Di'ak, doutora, ita haree liu ba kazu konstipasaun no me'ar ida-ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai ida-ne'e kan barak. Ya. Tuir doutora nia haree, doutora bele fó komentáriu uitoan ida-ne'e hanesan buat ida karik husi parte médiku sira mak hanesan ladún tau atensaun ba ida-ne'e, ou ita-nia komunidade sira mak ladún moris saudavel? Tanba ita hatene katak ita nu'udar umanu ne'e ita-nia moris ne'e la hanesan. Balu hanesan, ya, mais ou menus han hemu hetan, balu lae, maibé ba ida-ne'e hanesan depende tanba ita-nia rai-laran de'it mós hanesan kebersihan ladún. Ya. Entaun ita la'o mós bele hetan hanesan rai-rahun sira-ne'e, dala ruma ita hanesan Timor de'it ita hanesan balu dala ruma hanesan hariis mós labele, hanesan sira hanesan be atu bá foti buat ne'ebé fo'er mós lori liman tanan de'it. Entaun bele provoka buat sira-ne'e hotu. Oke. Entaun mós bele dehan katak wainhira ita hakarak dehan saúde di'ak, komunidade sira mós tenke tau atensaun ba sira-nia ambiente atu nune'e moos hela de'it. Entaun ita haree fila fali ba asesu bee moos. Ita-nia komunidade balu kan hanesan ladún asesu ba bee moos. Ida-ne'e sira mós bele hetan hotu moris ida-ne'e ou lae? Asesu bee moos ne'e, ba bee ne'e hanesan ladún saida. Maibé hanesan, ba hanesan kebersihan de'it lingkungan ne'e de'it mak bele hanesan afeta ba hanesan provoka me'ar ne'e. Maibé ba bee ne'e ha'u hanesan sente hanesan bee ne'e hanesan nia tenke ser konsume barak duni. Hanesan balu-balu dehan, "Ih, horisehik ha'u hemu bee morna be agora ha'u-nia kakorok katar loos." Ne'e fó sala ba bee. Katar ka me'ar mak ne'e. Ne'e katar, katar ne'e, katar ne'e diferente, kakorok katar, sin, kakorok katar bele provoka me'ar. Gitu. Oke, kakorok katar mós provoka ba me'ar. Sin. Entaun, hanesan, antes atu tama, ita, antes atu tama ba prevensaun nian, ne'e ka lae, ba konstipasaun no me'ar. Karik doutora fó took mais ou menus atu labele hetan ida-ne'e. Mais ou menus ita iha uma, ita konsumu hahán ida ne'ebé maka bele atu hamenus mós iha moras sira-ne'e. Karik ita hetan ona moras sira-ne'e mós, mais ou menus saida mak ita atu kontrola. Sin. Se karik ita hetan moras ida-ne'e ona, primeiru hanesan ita hatene an katak moras ne'e bele da'et ka lae, ba família laran, bele da'et. Entaun, ita prevene ita-nia an, bele uza masker, be hadook an husi ahi-suar, labele fuma, labele besik animál sira. Ou karik ita me'ar karik uza liman seku hanesan ne'e mak hodi taka. Oke. Sin. Me'ar tenke uza, karik la uza masker, entaun tenke uza liman seku hanesan ne'e para labele da'et fila fali karik. Tanba ita lakohi kontrola buat hirak-ne'e katak ita-nia kaben bele haksoit ona fila fali ba iha ema seluk. Tanba moras ida-ne'e, doutora sira sempre dehan moras hada'et, loos ka lae. Tanba vírus ne'e maka'as. Ya. Doutora bele esplika uitoan kona-ba maneira oinsá ba ita-nia komunidade sira atu nune'e sira mós bele kuidadu sira-nia saúde, hodi labele hetan moras ida-ne'e. Maneira mak, ya, depende ema ida-idak hanesan koñese an. Hanesan atu labele da'et ba ema seluk tenke ser uza masker. Ya. Depois karik iha labarik ki'ikoan sira-ne'e, hanesan sira tenke ser kuidadu an, dala ruma sira ra'ut fo'er sira-ne'e naran hara, arbiru de'it mós bele provoka me'ar sira. Sira halimar rai-rahun iha liur ne'ebá mós bele halo sira me'ar, fani, isin-manas sira-ne'e mós bele. Oke. Entaun doutora mós bele esplika uitoan tan, tanba ita hatene katak iha komunidade balu, me'ar iha uma, maibé sira la hakat ba sentru saúde ne'ebé ke besik, maibé sira hola rasik ai-moruk. Ida-ne'e di'ak ba sira ka lae? Se hanesan be hola rasik ai-moruk tanpa hanesan koñesimentu husi doutór, ha'u sente ne'e la di'ak ida. Tanba bele ai-moruk balu bele komplika, artinya fó moras seluk fali ba ita. Se karik nia sente hanesan nia moras, nia hanesan hakat lalais ba fasilidade ne'ebé besik. Karik iha fasilidade mak ai-moruk la iha, mak foin doutór indika dehan ita-boot bele bá hola ai-moruk ida-ne'e, tanba iha ne'e la iha. Maibé hanesan nia rasik mak foti desizaun dehan hola ai-moruk ida-ne'e hemu, ne'e bele hanesan fó impaktu seluk ba nia isin-lolon. Bele hanesan ne'e. Oke, hanesan ba labarik ki'ikoan sira. Ba labarik ki'ikoan sira, tanba nia labele hemu, nia labele hatene katak ha'u moras be tenke ser fó lalais ai-moruk ida-ne'e ha'u hemu ne'e, ita nu'udar inan, nu'udar aman, ita mak tenke ser tau atensaun ba ita-nia oan. Se ita labele fó arbiru ai-moruk saida de'it ba ita-nia oan, wainhira doutór seidauk haruka. Karik ita bá iha doutór mak haruka dehan labarik ne'e moras hanesan ne'e, hanesan nia me'ar, inus-been ka isin-manas ne'e, ó tenke ser fó ai-moruk ne'ebé hodi hatún me'ar ho inus-been ho isin-manas ne'e. Se karik ida atu hola ai-moruk seluk ne'e impaktu hotu ba ita-nia bebé sira ne'ebé ita fó ai-moruk ba. Se sein koñesimentu husi doutór ruma mak haruka. Mós baibain iha Klínika Bairru Pité simu ema moras konstipasaun ne'e, mas tinan hira liu bá. Mas se hanoin ka, ba ha'u tuir hanoin, mais ou menus tinan ida-ne'e, ema me'ar ka konstipasaun, ema sempre bá konsulta ka lae, karik sira ta'uk karik ho situasaun COVID-19 ne'e, tanba iha mós, saida? Sintomas balun katak sintomas balun ba tenke me'ar hotu hanesan ne'e. Sin, ne'e barak tebetebes ka ha'u labele hatene tanba ami desde uluk ha'u ho doutór Daniel, dadeer hanesan ne'e, to'o loraik ami bele simu pasiente to'o 300, 300 resin. Maibé doutór Destino to'o, agora hanesan husik ita timoroan mak servisu ne'ebá mós, to'o agora hanesan ami ne'e dadeer, barak hanesan ami dehan atu kompara liu sentru seluk. Liu sentru seluk be atende ema ne'ebé barak liu. Tanba sira hanesan ami la'ós saida, maibé dehan atendimentu mak la hanesan. Dala ruma sira bá dehan, oh, ami bá tiha ona klínika balu, maibé sira fó ai-moruk hanesan ne'e, maibé ne'e pasiente mak refere. Fó, maibé ami hemu ba la di'ak be ami mai fali iha ne'e hodi simu tan ai-moruk seluk karik di'ak ka lae, atu di'ak karik. Ne'ebé sira hanesan bá tiha sentru seluk, depois mai fali iha ami-nian. Dehan ami bá tiha ona sira seluk, maibé seidauk di'ak ida. Maibé ida-ne'e depende iha pasiente de'it. Maibé kuaze saida ne'e barak tebetebes to'o agora. Iha tempu segunda ne'e, ami ko'alia dehan ain la kona rai. Barak mak mai iha loron segunda, ya? Sin. Oke, selalu di'ak, ita hanoin katak dehan tanba iha sintomas ba iha COVID-19 ne'e kan, iha me'ar mós ka lae, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ita hanoin katak iha tempu-tempu sira hanesan ne'e, sira atu halo be kurativu kona-ba sira-nia moras me'ar ne'e, hotu-hotu trauma. Trauma. Sá tan dehan kakorok moras ne'e sira lakohi bá ne'e, lakohi bá ne'e, mak ne'e ona, buat ne'e mak ne'e ona. Oke, doutora, ita nafatin kontinua konversa kona-ba sintomas sira husi me'ar ka konstipasaun nian. Mas depois iha me'ar ona katak sente ona inus metin, depois tolan kabeen mós ladún di'ak, depois sente ulun moras, isin manas-manas uitoan. Ne'e kauza husi be konstipasaun no me'ar loos ka lae, doutora? Sin. Se ita la bá halo kurativu, saida mak akontese ba ita karik? Se durante ita me'ar mak ita la bá kurativu, hanesan agora daudaun hanesan ita balu trauma, tanba ita komunidade trauma, ita hotu trauma tanba ida moras agora moras foun iha mundiál nian ne'e. Ema dehan COVID-19 ne'e maka halo ema mós pániku ida-ne'e, entaun sira-nia sintomas ne'e kuaze hanesan ho ida ita ko'alia daudaun ne'e. Mai ne'e tanba me'ar, isin-manas, kakorok moras, ida-ne'e sira hanesan halai hotu ba iha ne'ebá. Ne'ebé nia kuandu la trata, kuandu ita la trata, nia bele halo komplikasaun. Komplikasaun ba hanesan iha primeiru hanesan pneumonia, ne'e mós, bronkitis, asma, TBC, ne'ebé sira-ne'e tenke ser trata, tanba me'ar ne'e komplika ba moras ida ne'ebé grave liután. Oke, prontu. Entaun, belun Jana, no mós doutora Flor, ita sei nafatin kontinua konversa kona-ba oinsá atu bele halo prevensaun, ne'e? Ba prevensaun ida-ne'e, atu kle'an liután, para ita-nia komunidade sira iha rurál bele safety di'ak liután, kona-ba moras ida-ne'e. Maibé, ami mós iha segmentu ida husi Diresaun Meteorolojia no Jeofízika, ne'ebé mak sei hato'o informasaun kona-ba previzaun do tempu ba edisaun ohin nian. Tanba ne'e, belun Jana, ami fó tempu de'it ba ita-boot sira. Halo favór. Di'ak, obrigadu, belun Jana no belun Pepe iha estúdiu Mini Museu, i dadeer di'ak ba ouvintes no telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Hanesan baibain ba loron ohin, hamutuk fali ho ami husi Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, ha'u sei lori maluk sira hodi bá hatene informasaun kona-ba previzaun do tempu ba loron ohin nian. Jeralmente ba dadeer-saan ida-ne'e atmosfera estavel ho loron sei manas kuaze iha territóriu Timor, iha fali lokraik atmosfera instavel ho kalohan dezenvolve taka, no kalohan refere kauza udan iha territóriu Timor, espesiál ba munisípiu sira hanesan Manatuto, parte Laclubar, Soibada, Buariki, Baucau, parte Venilale no Baguia, i no mós ba munisípiu Maliana posibilidade udan sei to'o forte. No kondisaun anin ba loron ohin, iha kosta norte, anin huu ho velosidade moderadu to'o forte, ho rajadas bele to'o 50 kilómetru por hora. No mós, iha parte sul nian, iha Viqueque no Manufahi. Tan ne'e husu ba komunidade sira iha área refere atu atensaun hadook an husi fatin risku hanesan ai-hun boot no riin eletrisidade. Atu hatene informasaun ida-ne'e tuirmai ita bá asiste hamutuk de'it. Ita bá haree uluk iha munisípiu Dili nian, ba loron ohin kondisaun tempu, iha dadeer naroman, iha fali lokraik kalohan taka, ho velosidade anin husi 6 to'o 26 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 26 i másimu 31 graus Celsius. Tuir fali mai ita bá haree munisípiu Liquiçá, ba loron ohin, kondisaun tempu, iha parte dadeer-saan nian, naroman, ami hakarak hatete iha parte dadeer-saan naroman, iha fali lokraik kalohan taka, ho velosidade anin husi 18 to'o 30 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 26 i másimu 30 graus Celsius. Ita husik tiha munisípiu Liquiçá, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Ermera, ba loron ohin, tuir previzaun, iha parte dadeer-saan nian, naroman, iha fali lokraik kalohan taka, ho velosidade anin husi 13 to'o 25 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 19 i másimu 26 graus Celsius. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá haree munisípiu Aileu, ba loron ohin, kondisaun tempu, iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan, ho velosidade anin husi 2 to'o 12 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 19 i másimu 26 graus Celsius. Enkuantu iha fali munisípiu Ainaro nian, ba loron ohin, kondisaun tempu, iha dadeer naroman, iha fali lokraik kalohan taka akompaña udan fraku, ho velosidade anin husi 5 to'o 17 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 20 i másimu 27 graus Celsius. Ita husik tiha munisípiu Ainaro, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Manatuto, ba loron ohin, kondisaun tempu, iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan, ho velosidade anin husi 3 to'o 17 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 25 i másimu 31 graus Celsius. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Baucau, ba loron ohin, Kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan, ho velosidade anin husi 5 to'o 17 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 25 i másimu 31 graus Celsius. Ita husik tiha munisípiu Baucau, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Viqueque, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik kalohan taka akompaña ho udan, ho velosidade anin husi 2 to'o 8 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 27 i másimu 31 graus Celsius. Ouvintes no telespetadores, ita bá haree fali iha munisípiu Lautém, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik kalohan taka akompaña ho udan iha parte balu, ho velosidade anin husi 6 to'o 23 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 27 i másimu 31 graus Celsius. Ita husik tiha munisípiu Lautém, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Manufahi. Ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik kalohan taka akompaña udan fraku iha parte foho nian, ho velosidade anin husi 1 to'o 12 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 22 i másimu 28 graus Celsius. Enkuantu iha fali munisípiu Covalima nian, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan fraku, ho velosidade anin husi 3 to'o 9 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 23 i másimu 30 graus Celsius. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita bá haree iha munisípiu Bobonaro nian, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan fraku, ho velosidade anin husi 6 to'o 9 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 24 i másimu 29 graus Celsius. Ita husik tiha munisípiu Bobonaro, tuirmai ita bá haree iha RAEOA nian, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik udan fraku, ho velosidade anin husi 5 to'o 27 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 25 i másimu 31 graus Celsius. Ita husik tiha RAEOA, tuirmai ita bá haree iha postu Ataúro nian, ba loron ohin, kondisaun tempu iha dadeer naroman, iha fali lokraik mós sei naroman, ho velosidade anin husi 23 to'o 37 kilómetru por hora, no temperatura mínimu 26 i másimu 31 graus Celsius. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak kondisaun tempu, tuirmai ita bá asiste hamutuk de'it kondisaun laloran ba iha loron ohin nian. Iha kosta norte, laloran nia aas husi 0.75 to'o 1 metru, no iha fali kosta súl, laloran nia aas husi 0.75 to'o 1.5 metros. Ouvintes no telespetadores, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba loron ohin nian husi DNMJ, ami mós hakarak informa nafatin ba ouvintes no telespetadores sira iha parte norte Illa Timor nian, liuliu iha Dili, Ataúro, Oekusi, Manatuto, Baucau, Lautém no parte súl nian, hanesan iha Same no Viqueque, sei posibilidade anin huu to'o forte, tan ne'e husu nafatin komunidade sira atu hadook an husi fatin risku, hanesan ai-hun boot, no mós riin eletrisidade nian. Husi DNMJ Office, ida-ne'e mak previzaun do tempu ba loron ohin nian, ha'u fila ikas ba estúdiu Mini Muzeu. Tratamentu ne'e hanesan pasiente moras mai ho hanesan isin-manas. Entaun, nia ai-moruk ita fó de'it ai-moruk ne'ebé hatún manas. Nia mai dehan, oh, ha'u me'ar provoka ha'u-nia kakorok katar. Entaun, ita fó ai-moruk ne'ebé hatún katar. Oh, ha'u me'ar maran, ita fó ai-moruk ne'ebé hanesan hodi halo me'ar maran be, ne'e bele halo hasai me'ar tasak. Tanba kuandu me'ar maran, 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 entaun nia nunka atu di'ak. Nia mai dehan, "Ih, me'ar to'o kakorok katar hela de'it, maibé kaben-tasak la iha." Entaun ita tenke ser fó ai-moruk ne'ebé hanesan, istilah hanesan, dehan hanesan atu hasai kaben-tasak ne'e, hemu para be provoka kaben-tasak iha. Oh, iya. Depois nia mai dehan be, inus-metin, isin-manas, ne'e fó de'it ai-moruk ne'ebé hatún manas, hatún moras. Ida-ne'e de'it. Oke, ne'e tratamentu ne'ebé mak ne'e. Iha ninia tratamentu balun mós, dala ruma mós baibain ona iha Timor, mós kala belun Jana. Karik sente sintomas moras hanesan ne'e, seidauk bá iha klínika, maibé sira dehan, oh, Mer Tara Tua sira di'ak liu halo kahor, kahor ida-ne'e, ami tradisionál kahor ida-ne'e, kahor ida-ne'e, kahor ne'ebá. Ne'e mós bele kala, bele halo kurativu kala. Sin, tanba baibain ita be seidauk bá ospitál, entaun sira iha uma dehan, oh, ha'u me'ar loos, entaun sira hanesan balu, ita hatene balu dehan be, oh, koko took be ai-lia ho bani-been ne'e para me'ar ne'e bele sai nakloke. Entaun balu dehan koko took bani-been ho derok maxin, ne'e mós sira bele koko iha uma. Ne'e mós antes sira bá, sira bele koko. Dala ruma sira bá dehan, oh, ha'u koko tiha ona. Ha'u hemu tiha ona bani-been ho ai-lia ka, ou bani-been ho derok maxin, maibé me'ar ne'e nunka nakloke hela de'it. Entaun ida-ne'e bele halo, sira mós bele halo iha uma rasik. Oke, entaun ida-ne'e. Hanesan labarik ki'ikoan sira, ne'e sira fó iha ne'ebá. Bele fó ida-ne'e bani-been, ou derok hanesan ne'e mós bele. Hanesan sira la'ós dehan atu kura, maibé hanesan atu hasai de'it nia kabe. Hasai de'it. Tanba ita hatene katak ita-nia maluk balu ne'ebé mak hela iha parte área rurais, atu asesu ba klínika ne'e dook tebetebes. Entaun sira mai wainhira sira atu bá, di'ak liu sira hemu tiha ida-ne'e. Sira hemu tiha ida-ne'e lai. Oke, entaun ita halo tratamentu ba iha ospitál ka klínika ne'ebé mak besik. Agora ba iha ne'ebá hanesan ha'u sente ha'u-nia moras ida-ne'e, ha'u konsulta ba doutora sira. Oke, ba, ó-nia me'ar, komu hanesan de'it ne'e, ladún afeta to'o ida-ne'ebá, ita-boot simu ai-moruk ida-ne'ebá, hemu durante loron ida-ne'e, loron ida-ne'e, loron ida-ne'ebá. Ne'e, to'o mai uma ita hemu ba loron ida de'it, hemu loron ida de'it sente ba nakloke ona, loos ona, entaun hotu ona. Mas depois la kleur ne'e, moras ne'e mosu fila fali nafatin. Ne'e oinsá ita-nia konsumu ai-moruk ne'e oinsá, tenke tuir loron lima, loron lima, loron hira, loron hira ka oinsá, mana? Sin, tanba dehan be reseita ne'e. Reseita, sin. Reseita ne'e tenke ser tuir reseita duni, hanesan doutór indika dehan ita hemu ai-moruk ne'e to'o loron hira. Loron lima, loron hitu, loron neen, entaun tenke ser tuir. Se lae ita hanesan ohin ita dehan hemu loron ida de'it nia di'ak ona, entaun nia la hemu ona. Maibé kutun ka ou baktéria ne'ebé sei iha ne'e, nia seidauk mate. Tanba ita foin konsume dala ida. Tanba dala ruma ai-moruk kan loron ida dala tolu. Deskulpa, dadeer, meiudia, kalan. Maibé dala ruma ita hemu tiha dadeer, meiudia ita haluha tiha. Kalan ita hanoin kona, oi, ohin ha'u la hemu meiudia. Entaun ida-ne'e mós labele kura. Nia nanti nia sei hanesan mosu fila fali de'it, ya. Ne'ebé kuandu atu konsume ai-moruk karik tuir reseita ne'ebé doutór sira indika. Oke. Ne'e, belun Jana. Se simu ai-moruk, mas ai-moruk seidauk hotu ne'e, labele dehan katak lalika hemu ona. Di'ak liu mak sente hanesan ne'e tenke hakbesik an ba iha klínika ne'ebé mak besik. Hakarak atu konsumu ai-moruk tradisionál sira be naturál mós bele, karik bele kura. Se di'ak liu ba iha klínika ne'ebé mak besik. Hodi simu reseita ne'ebé ke loloos mós. Se kuandu ita konsumu hanesan ai-moruk tradisionál, nia pasa di'ak, se kuandu la pasa, di'ak liu ita hakat kedas ba sentru saúde ne'ebé ke besik, hodi simu reseita ai-moruk nian husi doutór i doutora sira. Ne'e ba ita-nia maluk sira hotu, ne'ebé maka bele dehan katak atu hakat ba ospitál ka klínika ne'e ta'uk, ya. Ita-boot sira tenke bá kontinua. Oke, doutora, ita kontinua fila fali. Doutora bele fó maneiras ne'ebé ke simples liu ba ita-nia komunidade sira atu nune'e sira mós bele halo prevensaun ba sira-nia an rasik. Oke, di'ak. Atu prevene ita-nia an husi moras ida-ne'e, primeiru ita kuidadu ita-nia an. Hanesan ita me'ar karik, ita tenke ser evita, labele hanesan me'ar karik ita naran to'o fui kabeen arbiru iha fatin hotu-hotu, ne'e mós bele nia kutun ne'e bele da'et. Hanesan ita iha uma laran, labele to'o fui ba uma laran. Sai bá to'o fui iha liur ka iha fatin ne'ebé loro-matan kona, tanba nia sensitif ba manas. Ida kutun ne'e sensitif ba manas. Wainhira manas kona nia bele mate ona. Maibé depois hanesan iha uma laran karik balu me'ar, labele hanesan budu an de'it iha uma, tenke ser hakbesik ba sentru saúde ne'ebé besik. Tanba dala ruma família me'ar mós la preokupa ho nia an ida. Nia família ida, balu hanesan sibuk ba servisu, entaun ema ne'ebé moras ne'e husik toba de'it iha uma. Ne'ebé hanesan kuandu haree oan ka família laran moras hanesan ne'e, tenke ser hakbesik an ba klinik. Tanba iha Dili laran la hanesan iha foho. Iha foho kan fasilidade dook ne'ebé sira hanesan loron rua tolu mak foin hakbesik an. Dala ruma la bá, sira hanesan hanoin de'it, moras ne'e baibain de'it. Nah, itu nah. Oke, karik ida ha'u sente sá deskansa tarde ka hadeer barak demais, ka servisu barak demais, ida-ne'e mós afeta ka lae ba iha konstipasaun monu? Sin, bele. Tanba dala ruma ita hadeer hanesan iha tempu kalan ita hadeer hanesan asiste festa ruma ka, ou hanesan be balu katak família balu hanesan mate uma nian, ita bá asiste mós bele hanesan dadeer-saan ita la, hanesan ita la konsume bee iha tempu kalan ne'e hanesan ita sente hanesan be dadeer-saan ita sente kedas inus metin. Lian mós maran. Lian mós maran tanba ida-ne'e ita bele afeta hotu ba iha ne'ebá. Oke, tanba ne'e deskansa tuir nia oras ba. Deskansa tuir oras ne'ebé mak iha. Entaun, doutora, ohin fó ona be nia esplikasaun ba oinsá atu ba maneira prevensaun nian. Karik hanesan doutora ne'ebé maka nu'udar médiku jerál ida. Bele fó tips jerál ba ita-nia telespetadores sira, liuliu inan-aman sira, ba joven sira ne'ebé mak akompaña, ba inan-aman sira ne'ebé mak bele haree ba sira-nia oan sira, oinsá atu maneira oinsá para sira bele, saida? Saúde ka, tau saúde ne'e importante ba ema ida nia an. Ne'ebé doutora bele fó tips ida, liuliu atu bele hadook an husi moras sira hotu-hotu, liuliu moras hanesan ohin ita esplika. Kona-ba moras ida-ne'e, ita hatene katak nia dehan baibain. Maibé nia bele hanesan komplika ba moras seluk, maibé ha'u fó hanesan inan-aman sira tanba dala ruma ita la preokupa liu ba ita-nia oan sira, sira moras dala ruma ita hanesan nia isin manas de'it ita la haree. Maibé wainhira nia loron ida rua mak ita la tau atensaun, nia mós bele hanesan atake, hanesan agrave tan tiha. Ida-ne'e hanesan kuandu ita haree ita-nia oan ka ita-nia família sira maka hanesan ne'e, lori lalais ba ospitál para bele sira mós bele asesu hanesan saúde ne'ebé di'ak. Oke, obrigadu barak ba doutora ninia prezensa iha Rádiu Televizaun Timor-Leste, iha programa Kafé Dadeer, ne'ebé mak ko'alia no esplika ona kona-ba prevensaun moras. Konstipasaun no moos-me'ar ba ita hotu. Tanba ne'e ba ita-boot sira ne'ebé mak oras ne'e daudaun so hanesan hetan hela sintomas, hakat lalais ba sentru saúde ne'ebé ke besik. Tanba tempu mós, ita mós tenke sesaun ona, belun Pepe. Tenke hasoru malu fali loron aban. Ne'ebé doutora, bom trabalho ba doutora. Obrigadu ba informasaun hotu kona-ba ita-boot ninia servisu. Tanba ne'e, belun telespetadór sira hotu, no rádiu ouvintes, ita hasoru malu aban. Adeus. Obrigada barak, mós. Obrigada barak, doutora.